C'è passato, intanto pensavo che mettesse giù il figaro Bravo, quasi fatta bene, bravo, bravo, non ti fermare, va bene, certo, certo che c'è fatto bene, va bene, ma lì davo, bravo Oh figa nooo Seri eh seri Capito al contrario Finchia al contrario Vai te al contrario Finchiazza Questa ti voglio al contrario Questa ti voglio Wow Foi bene E' un po' troppo alto per andare giù Bravo Bravo Beh ma salire ma che va da te A salire devi prenderlo qua Prenderlo qua No qui Perché qui ti tocca qua Di modo che ti porta già la diritto ai giro Ma qua è la cazzata E' lì che è più pericoloso Minchia Contraria è tosta No quella ciulaca Ti hai fatto bene Oh No dai Tiro giù Che cazzo Cioè che cazzo sto qua a fare scusami Vito Vito Tiro giù i calzoni Che cazzo sto qui a fare Ah poveri noi Tiro giù Tiro giù Tiro giù